Mesye, madanm, bonswar e byenveni pour swiv nou progranm Lopinyon. I fer mwan en gran plezir pour retrouv zot pour abord bann diferan size laktyalite. Me tanto i en progranm en pe spesyal akoz nou'n deside donn laparol ek bann madanm pour zot abord bann size ki konsern zot an zeneral. Me dan de semenn, nou pou retourn dan bann size plis laktyalite. Alor, parey labitid, nou pou annan nou trwa size ki nou pou aborde tanto. Premye size ki nou pou koz lo la, i pou konsern lavortman isi Sesel. Dezyenm size, i pou konsern vyolans domestik ek labi kont bann madanm. E trwazyenm size, i pou lo lalètman, donn tete. Alor, pour abord sa trwa size tanto, nou annan nou trwa envite madanm, ki en pe rar, ki nou annan nou mwens bann madanm, nou annan Betty Mondon, bonswar. Bonswar. Nou annan Madanm Beryl Dodin. Bonswar, Madanm Dodin. Bonswar. E nou annan nou Madanm Josette Constance. Bonswar, Madanm Constance. Bonswar. Pour konmanse, nou pou koz donk lo sa size lavortman. Eski dan sa syek kot nou ete, lavortman i devret reste en keksoz tabou, ou okontrer, i devret konmsi, akoz nou dan en syek en pe pli modern, konmsi en keksoz en pe pli normal pour nou sosyete? Betty? Pour mwan, lavortman, personnelman, annan ou mazin ou sitiasyon personnelman, avan ou mazin zeneralman pour sosyete, pour lezot dimoun. Mon en dimoun ki kontan lansentman, kontan pti baba. Depi boner, mon'n seye, eski mon fini liniversite, konmans travay zis en an, esey gete si mon kapab ganny en pti baba. E ki mon'n war, mon'n fer pert. Mon'n fer pert, in pran bokou letan pour kapab ganny en pti baba. Mon'n fer bann tretman fertility ki pa'n marse, mon'n fer pert ankor, mon'n fer acupuncture ki mon'n kapab ganny en pti baba atraver acupuncture fertility. Mon'n fer diferan keksoz, sanz ou fason manze, ou lifestyle pour kapab ganny sa baba. Alor, pour mwan, ou pa mazin lavortman. Menm la, kanmenm mon'n stab, mon annan mon trwa zanfan ki mon'n donn nesans, ki ne, ki mon kontan, ki pe grandi byen. Mon ganny, mon ansent ek en lot pti baba la, par mirak, par sipriz. Ok. Mon pou gard li akoz mon history, mon sirkonstans. Me selman mon realize ki pa nou tou ki sirkonstans i parey, sakenn i annan diferan keksoz i pas ladan dan son lavi, e ou mazinen, eski en dimoun ki ganny rape, eski ase rezon pour li kapab fer lavortman? En dimoun ki zenn, ki pa ankor travay, debrouye, napa en lakaz, eski ase rezon pour li konsider lavortman? En rezon maladi, kot lavi sa manman i an risk, i kapab perdi son lavi, sa osi, eski ase rezon pour li kapab konsider lavortman, rezon relizye, mon relizyon, eski mon kapab baz lo la pour mon kapab. So wi, so ou bezwen mazin sirkonstans sak dimoun avek sitiasyon lemonn ki nou pe viv la konmela. Dakor. Madanm Dodin? Letan nou pou regard sa topik lavortman, i enportan ki nou koz lo la. E sa i en topik ki parey i abord dan lakour. Pour ganny konsekans lavortman, se ki par en laksyon seksyel, e letan nou regarde seks i en tabou. Nou ekspekte ki bann zanfan i al aprann lo seks dan lekol, dan letan PSE, kot bann ansenyan i koz lo la. So, i enportan ki bann paran, konmsi zot santi zot alez, akoz se bann paran ki pa konfortab pour koz lo sa size, e ki fer ki lavortman osi i reste en tabou, akoz i relye avek seks. E si paran parey ler bann zanfan in ariv zot laz early adolescent, letan bann manrmay ki pe al konmans angaz zot dan seks, i koz en pti pe lo kote teenage pregnancy, ki kapab arive si ou pa pe pran prekosyon pour protez ou lekor. So i annan, ou kapab ganny bann maladi seksyel oubyen ou kapab ansent. So mon krwar i enportan ki lafanmir i koz lo la, dan ledikasyon osi ki sa size i ganny aborde dan en fason ki bann zenn i kapab koz ouvertman lo la. Akoz pa tou ansenyan ki santi li konfortab pour koz lo la. E menm i annan bann ansenyan lo kote zot lafwa, zot pa anvi abord sa size. E zot pou pas lo la en pti pe leze, zot pa pou al pli profon, sa lo kote ledikasyon. Apre, lo bann servis, parey Minister Lasante, i enportan, mon konnen zot pe fer, me i demann en pti pe plis lo la osi, ki manm piblik i konnen en pti pe kisisa en lavortman, ki son bann konsekans. Mon panse ki i pa tro en tabou, really, akoz dimoun konmela, bann zenn, tou sa ki zot oule konnen, zot rod zot fason pour zot konnen. E si zot le akse en servis, zot pou akse. Me selman, dimoun i ankor pe met lanmin e annan mekontan dan zot leker lo servis lavortman. Mon vwar li koumsa, i reste en meurtre. Mannyer, nenport ki fason ki nou le kalifye li, dan son kote pozitiv, i toultan dan son laspe negativ. Basically, i en meurtre lo en dimoun inosan. Menm si sa zanfan i pa ankor ganny 3 mwan, kot leker pa ankor konmans bate, ou panse i en meurtre? Ben, egzakteman. Avan, ti annan sa fizyon ek en spermatozoid avek en ovil, yeah? Ler zot separe, zot pa en dimoun. Ler zot inifye, pour konmans sa lavi, lavi i konmanse deza la. Tou lenformasyon neseser i ganny trouve dan sa de selil ki'n fiz ansanm pour sa organizm vin en dimoun. I annan potansyel pour li vin en dimoun. Alor, ki ou pou fer avek sa dimoun? Ou le met en bando lo lizye, nou pou le mete pour dir i pa en dimoun. Parey mon konpran mannyer keksoz i ete ozordi, lavortman i ganny fer dapre bann diferan sirkonstans en pe pli presiz, parey petet lo kote medikal, i al lo board, bann keksoz koumsa ki lavortman i arive. I annan desizyon ki ganny pran e i konsern esansyelman bann keksoz ki'n ganny abize, rape, ou whatever it is. Se konmsi bann solisyon en pe ekstrenm ki ou al lo board. Wi. Selman parey, mon pou dir lavortman, Miss Beryl taler in nonm sa, ledikasyon seksyel. Mon krwar lavortman i en sentonm. I en sentonm, i fodre nou tret sours. Sours i ledikasyon seksyel, nou responsabilite seksyel. Ou konnen ki savedir seks, eski ou konn ou lekor, eski ou konn ou partner, ou konnen ki laz ou annan ler ou pe antre dan seks, e nou pe dir 15 an, sa zafer 18 an, kontraseptif kan i konmanse 15 an, ou 18 an, tou sa la i vin ansanm lo sa konmansman, lo sa sours. Annou fer sir tou keksoz i kler lo, la mon la, la mon boyfriend, nou annan plan pour nou reste kanmarad bokou letan, oubyen sa msye pa ti pour mwan, mon ansent pour li, prezan eski mon konsider lavortman, akoz sa pa mon partner. Tou sa bann teori, posibilite, mon al ganny en msye akote, etsetera. E ki mon fer aprezan? La i la. So, ler sa sitiasyon in arive la, ki ou fer? Akoz pour mwan, mon pe lyez plito ver lo lavortman i en meurtre, parey Madanm Josette la in dir, akoz i en lavi, e lavi i presye. Selman ou bezwen konsidere, mon bezwen konsidere ki pa tou dimoun ki parey, pa tou sitiasyon ki parey, i annan dimoun ki petet pou annan serten rezon akoz i pou bezwen fer en lavortman. E si sa opsyon sipoze available pour li, kapab fer sa, mon konnen petet i en deba ki nou bezwen fer li nasyonalman, e gete ki lamazorite i dir, me selman mon leker i osi i viz ver i en meurtre. Parey letan ou pe gard, konmsi avan nou koz lo bann madanm, nou koz en pti pe lo bann zenn. I enportan ki parey bann zenn zot annan swa dan lavi, akoz seks i en responsabilite. So nou enportan nou al lo sa prevansyon, parey nou dir, kot i konmans dan lakour, kot sa paran i koz avek son zanfan. E konmela i annan teknolozi ki bann zenn i kapab al lir zot menm, zot ganny sa ledikasyon kot lekol pour zot ganny sa lenformasyon. Ki pou arive ek mwan si mon pa pe protez mon lekor? E letan sa in arive, petet dan bann sirkonstans a risk, zot war zot ansent. E i annan bann servis kot zot ale. Mon krwar i devret annan plis awareness lo sa bann servis. Kote ki sa zenn i ale pour ganny sa servis, si dan klinik, parey nou annan Youth Health Centre, si fodre desantraliz Youth Health Centre ki akoz i baze English River, si devret en pti pe annan enn lo kote Anse Royale ki bann zenn i kapab en pti pe pli pros avek zot, i annan bann pos segonder laba, kot zot kapab al koze. E Parey konmela, i annan sa servis kot zot ale, kot i fer sa pre-abortion counselling. Zot ganny en dimoun pour koz ek zot, pour prepar zot. E dan sa counselling, zot annan en swa, swa pour gard baba, oubyen pour tire. I fer de sesyon koumsa pour zot kapab fer avek en desizyon ki kler. Akoz letan zot pregnant, ou konnen, i annan bann laspe lemosyon, i annan sa konfli dan zot mindset, si mon pou garde, oubyen si mon pa pou garde. Letan ou pou regarde, sa bann zenn, zot anvi gard zot baba. Paran ki met presyon pour sinyen, pour dir mon ki pe donn ou manze, mon ki travay, e finalman, sa zenn li napa swa, kot i war sa baba i ganny retire, e kot ou war apre i annan sa laspe sikolozik, e i en scar, akoz fizikman sa i ganny detri, me sa scar i la pour lavi. Lo kote bann madanm, mon krwar bann madanm zot laz ki zot in arive, zot konpran, zot konnen en pti pe ki zot pe fer. Parey zot in mansyonnen, annan bann ka parey zot, bann labi seksyel, bann rape, en. Apre osi annan bann incest dan lafanmir ki arive kot sa dimoun i tromatize e i pa anvi gard sa baba. So, i annan en board, parey nou konnen, i annan sa board, kot i annan sa lekout, e apre, swa sa board i agree, oubyen i dir ou pour ki rezon, e zot annan drwa appeal, annan drwa appeal akoz ki zot pa, appeal akoz ki zot pa'n ganny. Mon pou retourn lo board dan de pti minit, me zis mon a demann avek Madanm Constance, Konstitisyon Sesel i fer provizyon pour pa pran lavi personn. OK? Donk lavortman i pa en keksoz ki ganny rekonnet piblikman. Me selman ki nou fer avek en dimoun ki li, i pa oule sa zanfan? OK? Eski sosyete i kapab fors li pour li annan en zanfan? Ki ou panse? Bon, alor, mwan en fanm kretyenn, definitivman, mon pou al dan laparol de Dye, Labib, dan profet Zeremi, sapit 1, verse 5. Bondye i kler, i koze li menm li. I dir ki pou dir, avan ou ti forme, mon ti konn ou. Mon konnen konbyen zour ki mon'n allocate pour ou viv. Se Bondye ki donn lavi. E mwan, mon napa drwa pour tire. Dan Konstitisyon, dan lalwa, sak pei o monn, i annan sa lalwa ki dir pa touye. Be nou, ki mannyer nou pou deside pour elimine dimoun? Nenport ki son sirkonstans, i annan lezot opsyon. Ou deza tromatize avek sa lansentman, swa ou le kasyet, swa ou'n ganny abize, ou'n ganny vyole, ou sinon lensest. I annan lezot servis ki kapab ed ou pour ou cope avek sa. Annefe, a lafen di tan, par egzanp, ou vwar dan, mon panse Statistik Sesel, dan lannen 2021, i annan anviron 400 par lao zanfan ki'n ganny mertriye dan lopital isi. E lekel ki'n responsab pour sa? Sa dimoun ki'n, sa sistenm zidisyer ki'n met an plas en lalwa pour permet sa arive. Apre sa, i annan dimoun ki responsab pour dan distrik pour war sa dimoun e advise li pour li al fer termin son sa, apre. Selman pour bann dimoun, par egzanp, ki'n ganny abize seksyelman, ki'n fer bann diferan keksoz, ou panse ki nou sosyete i al dan bon direksyon, ou sinon nou bezwen mentenir lafwa, parey ou pe dir? Ou bezwen mentenir, parski si pa sa, nou pou kontinyen touye. Ler ou pe deside pour ouver laport pour les dimoun vini fer son lavortman, ou pe masakre ou prop pep. E sa i anmenn en dezekilibrasyon dan ou sosyete. Ler ou pran sa bann sif ou met ansanm, 400 dan en an, be apre de trwa lannen, konbyen dimoun ou'n mertri? Ou'n mertri en fermye, en mason, posibleman en teacher, en pret, en paster, en dokter, dimoun valab, nou tou nou enportan dan sosyete. Si en dimoun i abnormal dan son konsepsyon, lekor anler i fer provizyon pour elimin sa. Nou, nou pa la pour ede, pa nou ki donn lavi, nou annan en kont pour rann avek nou Kreater. Dakor. Madanm Mondon, letan nou get, par egzanp, lakantite bann madanm ki attempt pour fer bann abortion, pour fer bann abortion sovaz, kot Minister Lasante i annan tou en kantite sif ki ganny donnen regilyerman. Eski sa se pa en solisyon, konmsi, akoz i annan sitan bann keksoz en pe sovaz, si mon kapab itiliz sa mo, pour fer lavortman, ou konnen, pa pour nonmen, et cetera. Me eski zisteman pa donn posibilite fer en lavortman sa bann madanm ki pa le zanfan, i redwir en pe en kou, en problenm lo Minister Lasante? Wi, i vre, i annan bokou dimoun, mon annan zanmi personnel ki sa letan, mon pa konnen si ankor leka, kot ti kapab aste pilil deor e ti pe vann, pa konnen si en madanm ti bezwen li trwa pa pilil, oubyen si de, 1000 roupi, se pa 2000 roupi enn, e i bezwen de, se pa trwa, zis pour li kapab tir sa baba, kot i annan sa bann sirkonstans kot ler ou pe bwar sa, ou pa konnen vreman ki lefe i pe annan anndan, si i pe netway tou, oubyen si apre i pou al malad, ki pou bezwen raport lopital pour al vreman netway anndan, si napa okenn lenfeksyon ki'n vin an rezilta sa, oubyen annan dimoun ki'n al fer bann pratik en lot fason dan bann pei en pe pli, konnen bann lopital en pe pli cheap ki nou dir, bann pratik kot petet napa sa bon lizyenn, kot taler zot a risk perdi zot prop lavi, zis pour paran pa konnen, zis pour nou kontinyen avek lifestyle ki nou annan, nou pa ankor pare pour sa zanfan e tou bann lezot sirkonstans. So wi, i demande en metod en pe pli safe pour sa manman, pour sa fanm, pour sa fiy ki anvi, oubyen ki bezwen en kalite lasistans parey. Me selman toultan mon pa apiy lo sours sa problenm. Si nou tret sours, nou fer sir annan sa bon ledikasyon seksyel e nou pa ava ariv lo sa nivo kot nou bezwen konsider sa. Apre mon war ki bokou letan sa fiy, sa fanm in ariv lo sa borderline avortman, i zis en desizyon ki lo li, oubyen lo son paran, oubyen lo, i pa vreman, ou pa vreman war sa zonm la i tant pour tousel, kan resaman mon fek pe dir avek en msye, son girlfriend, zot pe ganny en pti baba, mon dir, congratulations, zot pe ganny en pti baba, i dir, mon girlfriend ki ansent. Konmsi pa li ki ansent. Desizyon pour madanm. Wi, konmsi zot ki ansent, sa baba i pour zot. Konnen, alor se ler i vomi osi, ou bezwen la pe frot ledo, ou bezwen, i pa kapab manz serten keksoz. I annan, zis akoz ou pe dir sa, i annan sirkonstans, e sa se petet plis pour bann msye petet ki'n al get en kou an deor, kot sa madanm pe al ganny zanfan, aprezan li pe dir, avorte, avorte, pa les mwan dan problenm, et cetera. E la ou a krwar sa desizyon i al zis lo en kote. I al zis lo en kote. En kote nou dir sa madanm i annan serten poursantaz plis lo sa desizyon akoz i son lekor, me selman sa partner osi i sipoze annan en serten say ladan lo kwa ki arive. E anler petet pour son benefis pour li, i pou dir ou avorte, ki prezan manman li, sa desizyon prezan i ankor lo li, an mazorite lo kwa ki i pou fer. OK. Mon a retourn lo zisteman lo lefe ki annan bokou bann lavortman ilegal ki ganny fer e ki fini kot Minister Lasante e ki met an danze lavi bann madanm. Eski zisteman petet par lefe ki si sa ti'n en pe pli komen, otorize, i ti ava evite tou en konplikasyon, tou en cost lo Minister Lasante petet? Wi, parey mon ti mansyonnen o komansman, sa servis i la li. E parey bann madanm ki pe fer sa, parey swa zot par lao 12 semenn, akoz letan i 12 semenn, ou kapab par lao 12 semenn, ou pa pe kapab. So, zot pa pou ale lo board, akoz zot deza konnen pour dir si zot pou ale, zot pa pou ganny sa agreement. E la kot zot fer, parey ou pe dir, tou kalite bwar pilil, fer tou kalite pour kapab retir sa lansentman. E ou war, mon konn bann dimoun ki'n fer sa ki pa pe kapab ganny baba ankor. E i koute pour Minister Lasante fer sa, en. Si pandan en lannen zot pe fer en kantite sa bann kalite loperasyon ki vreman riske, e sa i anmenn en kou lo minister. E parey osi, parey mon'n dir, bann zenn osi i fer sa, akoz zot dan detres. E pour mwan, parey mon'n dir, letan mon regarde, mon pa pou konmsi poz mon lopinyon lo piblik, me selman larealite, i annan bann dimoun ki pou al ver sa swa, e i annan bann dimoun ki pa pou swazir pour fer en swa, pour fer en avortman. So, konmsi nou bezwen respekte sa. Dan nou sosyete, i pou toultan annan dimoun ki pou fer, fodre nou pa ziz zot. Dakor. Fodre nou pa ziz zot. Madanm Constance, mon konpran, donk, depi ou bann pozisyonnman pa an faver lavortman. Me selman, eski lefet ki letan nou pe pran pilil kontraseptiv, eski pa en form lavortman sa osi? Pa vreman, pa totalman korek. Akoz ou pe anpes sa fekondasyon. Wi, i de selil diferan, right? Enn sorti kot zonm, enn sorti kot madanm. Zot pa ankor antre pour zot fiz ansanm. Ler ou pe anpes sa, ou pa pe fer en krim as such. Menm kan menm dimoun i annan son diferan lopinyon, zot annan en swa pour zot pran kontrasepsyon ouswa pa pran kontrasepsyon. Sa de konponan, zot pa ankor ariv ansanm pour fize, pour konmans en endividi. Ler in fize, in vin konmans en endividi, la, ou pa kapab tous li, parski pa ou ki'n fer sa, pa mwan ki'n fer sa. Right? Nou pran en kont pour, ler ou konmans fer laborsyon koumsa, ou pou toultan push boundary. Ou dir serten kantite semenn, dan pei Lerop pe ale 22 semenn, dimoun vivan. Zot vini pour al demantibil en zanfan. Sa zanfan i santi li dan letan ou pe apros li par matris. I santi sa disturbance dan son delo ki pe protez li. I santi en keksoz pe vini. I taye anler, diferan kote pour sov son lavi, ou a desir son lazanm, son trip, ou a suck li out koumsa, ou a kraz son latet, depan son groses. Si sa, ou konman en paran ki'n ankouraz sa zanfan pour al fer sa, ou ti pou kontan war ou pti zanfan dan sa leta, akoz ou le kit ou prestiz, right? Ou le protez ou limaz, ou le kasyet sa, konmsi nanryen pa'n arive, be ou pe kontinyelman kree problenm psikolozik pour zanfan. Dakor. Eski gouvernman petet i devret al, bon, konnen i pa pwennvi Madanm Constance, me petet bann klinik prive anba serten protokol, etsetera, i devret kapab fer sa, donn sa servis, si mon kapab dir? Well, si nou kontinyen al dan sa lespri, konnen nou modernite, mon menm pe get en kotasyon bomaten lo YouTube, abortion is healthcare. Konmsi si ou pou dir en keksoz koumsa Sesel ozordi, abortion is healthcare, nou kapab lev en ta diskisyon, en ta, konmsi, saboulman lo la. Me nou kapab ariv dan sa sitiasyon si nou annan en klinik, abortion clinic, kot ou pe konsider, parey ou annan en dental office, ou annan gynecological office, ou abortion is healthcare, konmsi i en bezwen ki ou bezwen fer li, ou al laba, i ganny fer. Me mon krwar i kapab lev en sitiasyon kot, en pe parey, mon pe mazin sigaret, en pe parey sigaret. Sigaret i legal, nenport ki, parey ki dan son laz, i kapab fimen. Me selman tou marketing, tou lenformasyon ki al anver sigaret, se ki i pa bon pour lasante, i pa bon pour lungs. E bann desen anler lo sa bann bwat sigaret, i fer ou annan konmsi ganny lestoman lour. Wi, selman i kontinyen vann, i en keksoz ki pou toultan vann, me selman napa sa lenformasyon ki pou dir ou, en, la, la fimen. Twa la, no smoking, kot ou ale, se laba tou keksoz i negativ. Me selman i la, i legal. Me mon krwar avortman osi, i kapab pas en sitiasyon parey kot nou'n vwar nesesite annan li e nou'n met li la. Selman tou lenformasyon, tou mesaz lo la i pou dir ou, ou pe kas lazanm sa pti baba, ou pe kraz li, ou pe suck out en lavi, en lavi en dimoun ki ti kapab en prezidan, ti kapab en dokter, ti kapab, so sa osi, sa marketing, sa lenformasyon ki pou vin par deryer. Dakor. Mwan, mon panse parey, si prive, ou konnen, plis dimoun, olye dimoun pou al lo sa board, dimoun pou lib, pou al dan private, me i pou kree en dezavantaz akoz sirtou bann zenn, zot pa pou pran responsabilite avek zot lekor. Mon panse pour le moman, kit li parey, petet dan lefitir, la kot nou ete right now, mon krwar, annou fer nou prevansyon, annou pran nou responsabilite. Akoz parey letan ou pe get abortion, i annan pour fer avek imen, nou lekor, e i annan de dimoun, i annan kontan, i annan sa lanmour, e i bezwen annan sa kominikasyon, konn ou lekor, apresye ou lekor, Akoz nou pou war en lot servis lo kote sikolozik, mantal ki pou ogmante, akoz zot pou tromatize, zot pe retire fizikman, me zot pou ganny tromatize mantalman. Dernyen mo, Madanm Constance, eski nou annan en tandans petet koz en pe plis lo laliberte, lo lekor madanm, e mwens sa kote spirityel, konmsi bann mesaz ki nou tande an zeneral dan sosyete, i plis lo donn drwa madanm, annou al delavan, e mwens lo kote spirityel petet? Definitivman, akoz en gran poursantaz dimoun nepli al legliz, ni zot zanfan. Napa dan lakour osi, napa lansennyman lo valer moral pour ki pou ziska ler ou'n pare, ou'n marye, ou ava annan ou zanfan, byen, in fini. Sa, nou en sosyete ki vreman secular. Tou dimoun i le keksoz la, sa ki ou le fer. Me dan sa bann demars koumsa, nou hurt nou lekor, nou fer ditor nou lekor, nou fer ditor nou paran, lasosyete an zeneral. E ler ou ale koumsa la, ou ogmant semenn ki ou kapab fer enterminasyon, lavortman. Apre pli tar, ou leker i andirsi, ou konsyans i andirsi, ou pou le plis. Par egzanp, bann pei Lerop kot in arive, zot vreman secular. Zot in ariv lo euthanasia, elimin bann vye dimoun. E sa vye dimoun i santi kilpabilite pour li, i en fardo lo son zanfan, lo lasosyete, right? Si pa pous zot dan en care home, right? I fer zot santi ki pou dir, mwan, mon pran mon lavi, right? E akoz in arive sa? Nou leker in vin dir akoz nou pe tou dousman vin annan kree labitid pour nou elimin dimoun, akoz nou plezir personnel. 30 segonn plezir, i pe fer nou anvi al touy en dimoun as a result of that. I pa byen. Aprezan nou pou bouz lo sa dezyenm size tanto, e sa size i konsern vyolans domestik ek labi kont bann madanm. Zisteman, zot la, bann madanm, eski zot santi konmsi ki sosyete i konmans konpran, petet i annan mwens labi, ou okontrer, i annan, pe kontinyen ogmante, etsetera, ou petet dan bann housing estate, mon pe nonm housing estate, ou ki mannyer zot santi i ete? Parey mwan, en dimoun ki'n dan medya, mon'n menm fer bokou progranm lo vyolans domestik, e mon'n koz ek bokou bann madanm ki'n vini, ki'n kasyet figir pour kapab akont zot zistwar, e menm statistik i montre ki vyolans domestik i for lo bann madanm ek bann zanfan, konpare lo bann msye, oubyen i annan bann spesifik ki pa egzis pour bann madanm, parey labi seksyel oubyen fizik, ou a annan plis madanm ou zanfan, labi petet verbal, ou a petet annan de trwa msye, konmsi. So, i evidan Sesel, i evidan enkrwayab, e i annan bann zenn ki pe pas ladan avek zot partner, i evidan lo bann zanfan, anler nou fek war dan nouvel osi ki dir labi lo bann zanfan i ankor for, sirtou labi seksyel. So, i ankor keksoz ki la, parey ou nonm housing estate, anler ou mazin bann diferan sitiasyon lakomodasyon, mannyer nou pe viv osi, eski sa i osi aport sa vyolans mannyer i vini, annan dimoun napa sa lespas pour li kapab viv, i napa en se li, i ankor dan lakaz avek en ser, en tantin, en manman, kot bezwen annan sa bann konfli, pran keksoz kanmarad, oubyen sa bann fristrasyon lavi, anler lavi osi ser. So, i annan diferan konponan ki fer li en keksoz ki malerezman i ankor byen prezan dan nou sosyete. Wi. Madanm Dodin? Mon pou dir sa awareness, bann dimoun an zeneral, bann msye, bann madanm, epi vyolans par ler dimoun i krwar i annan tandans zis zonm ki fer anver bann madanm. So, i annan bann ka kot bann madanm i fer vyolans kont bann zonm. So, sa awareness i la. E bann diferan kalite vyolans osi, mon krwar bann madanm, bann msye i konnen, parey Berthe in nonmen, i annan bann bate, fizik, tape, lo kote bann vyolans seksyel. E sa i enkli bann zenn osi ki pas atraver. E mon kapab dir, bann dimoun i konsyan, zot konnen, me i annan bann servis osi ki la, i annan bann hotline ki zot kapab call, diferan minister ki ofer sa servis. E mon krwar bann dimoun, nou pou dir Sesel, dimoun i pou konnen ki savedir vyolans domestik. I annan bann pei Lerop, par egzanp, ki napa, zot pa bate zot zanfan. Zot zanfan in grandi san bate. E pli tar, ou vwar, menm ki zot in grandi san bate, zot pe fer sa vyolans. Alor, kote i sorti? Lavyolans i sorti dan leker imen. En tandans pour panse ou kapab enpoz ou dominans lo en dimoun. Akoz ou pou bat en madanm? En madanm i sipoze parti ou lekor, right? In fize ansanm, in vin ansanm, i vin enn, ler Bondye i dir. E prezan ou pou bat en madanm, en madanm i pli fay ki ou, i pa ou match. Me annan en form vyolans domestik, i annan sa bout finansyel. Labi finansyel, i enn mon konnen pa tro ganny koz lo la byen byen, i enn ki for lo bann dimoun aze. Kot dimoun ki sipoze care ek zot, zot zanfan, i pe pran zot larzan, zot pansyon, e pa pe donn zot sa ki zot merite, oubyen pe donn zot minimum, me selman zot ki annan kontrol lo sa larzan, oubyen petet en fanm dan lakour ki pa pe ganny drwa travay, son mari pa pe anpes li travay, zis pour annan sa kontrol lo li, lo kantite ki i depanse, ki kote i ale, ki i frekante. So, sa osi en keksoz ki pe grenpe dousman, dousman, ki bann dimoun aze ki pe rekonnet sa anler. E mon konnen i annan bokou travay fer ek bann carer ki anrezistre, ki pe vey zot, me selman i annan sa laspe labi finansyel osi, ki tonm anba vyolans domestik dan nou lalwa, sorti 2020. OK. Si ou pou get fason ki dimoun i viv an zeneral, nou bann zanfan, garson e fiy, i annan tandans pour reste dan de monn diferan. Ou war sa lekol, zot zwe, garson i zwe ek li, fiy i zwe ek li, e zot konmans petet, konmans get kanmarad, ler i ariv 15, 16 an, a ladolesans, koumsa. Me san ki zot in konpran kanmarad, konpran bann problenm, etsetera. Eski petet devret annan en travay pour esey rapros en pe garson, fiy, konpran kanmarad, konpran lavi, etsetera? Wi, mon pou dir sa, i bezwen konmans dan lakour, en. Parey si mon pou retourn lo vyolans. Sa dimoun i pa pou fer sa vyolans domestik ler i gran li. Swa in, kot in reste, in viv parmi vyolans. In war, swa kot papa pe bat manman, sa vyolans verbal, konnen, sa bann hurting words ki nou dir, ki afekte lemosyon. E ki ler sa zanfan i grandi, i krwar sa i normal. So pour li tape, it is okay. Mon tap en dimoun, i okay pour mon bully en lot, i okay pour mon fer ditor. E sa ki, sa vyolans ki ler sa dimoun an grandisan, i zwenn sa lot dimoun, lo konmansman i pa pou montre sa vyolans dan li pandan tou lanmour, tou keksoz i gou. Me i pou maske, apre, anmezir ler zot pe viv la, i pou resorti. Lo kote sa pwen ki ou pe dir garson e fiy, parey mon dir, konmans dan lakour, akoz annan bann frer, bann ser, bann bon rapor. Epi, kote sa respe, akoz ler zanfan i tipti, ler ou pe get bann fiy, garson, ler zot tipti dan primer, zot zwe, zot taye dan lapousyer, me segonder i arive kot sa zenn i konmans konsyans son lekor, i konmans kanmi, konnen, kekfwa ler i pou tous sa garson la, bann teachers, oubyen lezot manrmay pou dir, be, i pe konmans kontan mwan, konnen, i annan, parler kekfwa bann adilt ki fer sa. I pa zis teachers, konmsi adilt an zeneral, pou war en garson ek en fiy pe marse dan bor semen pou dir, be, zot pe konmans pwente. Prezan ki fer ki bann zenn i annan sa lafreyer pou, konmsi menm lo Facebook, konmsi zot pou al met sa bann issue. Si ou pe get lo Facebook, nou pa war bann keksoz ki bon ki nou pe mete lo bann zenn. Si en zenn pe lager, de zenn pe anbrase, nou ti portre. Me kan lontan, sa bann keksoz ti ganny fer, ti napa social media pou mete. Me mon panse ki sa, nou pa pe model dan en fason pozitiv pou ankouraz nou bann zenn pou konport zot koumsa. I enportan, sirtou parey ler in ariv ler pou donn zot en zwe, ou donn petet garson loto, fiy ganny poupet, kot ou vreman train li pou li kapab ekip en zanfan, mannyer i sanze, mannyer i pennyen, met lenz, i dres ti lenz, i annan ti set lakwizin, konmsi tou keksoz lakaz, fanm, bann keksoz striktire, byen kare, ou fer sa, ou pa fer sa. Tandis sa garson, loto, deor, lo semen, foutbol, deor. Be i annan pou pran sa poupet donn sa garson osi. Fer li konnen mannyer i met en ti konson, i ekip sa poupet, i pennyen, i bennyen. Konnen, i ekipe, i annan bann poupet ki gele, eski ler ou bers zot, i aret gele. Wi, fodre reverse en pe sa rol byen boner. Madanm Constance, eski ou santi petet ki i annan sifizaman lekout e konprenezon lo bann servis ki la pour ed bann madanm ek zanfan letan zot fer fas ek bann labi? Mon pa pou kapab tro dir ou sa, si i annan ase sa. Me selman, i annan striktir dan pei, en dimoun pe bat ou, ou annan ou landrwa, ou kapab al anmenn sa dimoun ankour, me ki arive dan lakour? Sa madanm li, i oubliye, i pardonnen, i annan en bon leker, i pardonnen, i pe realize, be la, mon pe al met mon mari ouswa zonm ankour, e ki pou arive, i kree en konfli, en distans, en problenm, kot mwan mon pou al reste, lekel ki pou siport mwan. I annan tou sa bann keksoz koumsa. E ki i kapab arive, me selman mon pa pe kapab dir ou vreman si i annan ase keksoz an plas. Be dimoun i konnen, se en pti pei, kote zot kapab ale pour ganny serten led. Sa bann rekour. Vwala. Akoz mon pe poz sa kestyon, se ki letan mon ti pe prepar sa progranm, en bann zofisye in apros mwan kot in dir mwan, par egzanp, letan i annan en ka labi, bann zanfan oubyen bann madanm i vin debout devan sa bann dimoun ki'n alinyen devan zot, e zot bezwen vin idantifye sa dimoun. Mon pe mazinen mwan antan ki en zonm, pour al debout devan sa bann dimoun pour idantifye, konmsi mon ti santi petet i en pe fristran. Mon ti krwar i annan bann vit, e se i pa leka isi. Eski ou santi sa petet i normal pour al debout, menm en zanfan, devan sa dimoun ki sipoze in fer sa? Mon mazinen diferan form labi, i annan lenstans kot zanfan i ganny mete, mon ti fer interview ek social services, kot i ganny mete dan en landrwa secluded, e lo televizyon i fer bann idantifikasyon. Me selman i annan, i ankor annan sa bann keksoz kot prezan, menm en sitiasyon senp kot ou kontrakter pa'n fer ou louvraz, prezan dan mediation avek FTC, kot i met ou devan sa kontrakter, petet ou pa en dimoun konfli, pour ou al koze kote ou pa ti fer, kote ou dwa mwan larzan e tou sa, so ou pa vini, so ou evite. So sa bann, fodre ou mazin lemosyon dimoun, ou mazin demen, ou pa fer keksoz bon prosedir, akoz nou pe fer zis pour nou get through with it, lapolis, zot sistenm fer keksoz, anvoy ankour. Fodre ou mazin lemosyon dimoun, ou mazin ki mannyer sa pou enpakte li lo son lavi demen. So mon krwar wi, i manke. I manke sa bann keksoz en pe prive, kot dimoun prezan i vin devan. Akoz menm avan sa nouvo lalwa lo vyolans domestik pour Sesel, mon mazinen bann ka osi ti ganny retire. Kot en fanm in ganny bate avek son mari, be apre ler in al met ka, in al lapolis, in ankoler la, i dan lemosyon. Be apre ler i asize parey Madanm Constance in dir, mazinen, be la kot mon pou al reste, mon pou retourn kot mon manman, oubyen nou, petet i pa ava fer ankor, oubyen la nou, tou sa lannen nou'n ansanm, mon annan pitye avek sa zonm, mon annan mwan petet zis fiy, taler mon ava avek en lot partner. En madanm annefe ti dir mwan, si i mazin i pou al avek en lot partner, taler son bann fiy pou ganny abize seksyelman. So, tou sa la i zwe dan son lespri ki fer li prezan al ankour, cancel sa case, tir sa case. Ki mon mazinen sa nouvo lalwa ou pa pe ganny sans, si mon konpran byen, zot pa pe ganny sans cancel sa case, retire. Me selman dan lepase in arive kot bann case pa ganny pase akoz bann rezon koumsa. Apre, zis pour azout lo kote lekout, i annan bann servis konmsi lo kote lekout, lo kote minister, parey nou annan NCC, apre bann diferan minister, apre nou annan bann lorganizasyon non gouvernmantal, parey mwan menm, mon annan Kindness and Compassion Foundation, i annan bann lezot ankor ki ofer sa bann servis lekout, i annan WASO, menm i annan en shelter kot bann madanm i ganny mete, i annan son hotline. Konmsi i annan sa bann servis, e petet i bon market ankor pour dimoun konnen, kekfwa pa tou dimoun ki konnen pour dir servis i la. Epi lekout osi, parey zot kapab koz ek zot zanmi, i annan bann dimoun spirityel, parey bann pret, bann paster. Parfwa, ou konnen, i annan bann fanmir osi, konmsi telman mannyer nou pe viv, sakenn fanmir, sakenn pour li, nou pa la pour kanmarad, ki fer ki, sanmenm sa ki nou war, i annan bokou dimoun ki dan detres, i annan bokou dimoun ki parfwa i pran zot lavi, ki servis i la, li, me sa premye dimoun petet ki ti pou la pour shoulder to lean on, se ou fanmir. Wi. Se mon krwar, mon panse ki nou bann fanmir, nou bezwen vin plis ini. pour nou kapab ofer lekout kanmarad. Yeah. Ok. Donk, parey la, ou pe fer progranm Lopinyon e lezot progranm. Mon pa konnen si zot in deza fer en progranm lo kot ou antrenn, ou ansenny lapopilasyon ki i pa byen pour bat en dimoun. Si sa lantrennman i kapab fer atraver latelevizyon, bann problenm, bann konsern, bann difikilte, e bann lanmor ki arive akoz en dimoun, en zonm in bat en madanm. Si prezan popilasyon i konsyan sa, zot a konsider sa konman en keksoz vreman mal, pa normal, e vwazen ler i tann en bate pe arive dan lot fwaye, i pa kapab dir pour dir, sa i pa mon zafer, akoz ou kapab pe les en krim arive san ki ou enterveni. The devil you know is en vre konsep, sa. Plito sa enn ki ou konnen ki sa enn ki ou pa konnen. Apre nou fanm, mon krwar nou en pe loyal, petet lamazorite nou, kot ler ou'n antre la, ou'n settle la, ou out, in the long run, ou pa fasil pour fer sa move. I en keksoz lemosyon en pe konpleks, ki sa en kestyon osi ki mon'n demann bokou madanm, e mon pa'n zanmen ganny en larepons similar. Ok. I annan en zenn fi, 7 an dan en relasyon, son boyfriend i bat li dan son latet, dan son seve. Son seve i ponnen, i fer perm, si ou pas lanmen dan son latet, ki ou pou tat bos. Akoz i frekant bokou lakour son paran, zot pou remarke bann keksoz koumsa. Ki son boyfriend i annan en behavior narcissistic, sa fer koumsa. Kot ti annan red flags, bann letan pwente, ti annan tape, ti annan bann agresivite. Me selman nou dir, annou balans pros and cons, petet mon kontan sa, mon kontan sa, mon kontan sa. Kantmenm sa con, sa tape, ti grav, i overcome tou lezot keksoz ki ou kontan lo sa garson. Fodre ou konsider kwa ki mal byen boner, me selman in deside pa get sa, in get lot keksoz. Be kote ou pral met dimoun, si toultan i ganny en bagar, i pe separe, i pe taye, right? Ou pe ed li pour fer sa separasyon lo en baz permanans, ki i pa bon pour bann zanfan. En kantite problenm i arive ek bann zanfan, ek sa koup. Alor, i byen si zot kapab retourn ansanm. Me sa zonm i bezwen ganny en koreksyon. Aprezan, nou bouz lo nou trwazyenm e dernyen size. E nou trwazyenm e dernyen size i konsern laletman ou donn tete baba. Kot sa ti annan son lasemenn mwan pase ki ti konsern laletman. Minister Lasante i dir, Madanm Dodin, ki zot ti a voudre ki par 2025, ki 50 poursan bann pti baba i kapab ganny tete ziska 6 mwan. Eski ou panse dan nou sosyete, ki mannyer nou pe travay, i en keksoz ki posib pour achieve sa 50 poursan pandan 6 mwan? Wi. Parey ler ou pe get breastfeeding, i konmansman letan sa baba i ne kot sa ners oubyen sa dokter i met sa baba konmsi lo breast sa manman. Kot i, premyerman, kot i kree sa bonding, sa lanmour, sa koneksyon. Konmsi letan mon get breastfeeding, i sa bonding, premyerman, avek sa manman. E i responsabilite sa manman pour donn baba, akoz breastfeeding i anpes zot ganny bann, konnen bann pti baba ler i pti pour zot pa malad bokou. E sa i ed zot. Me par kont, parey bann paran ki travay, si pour meet sa target parey ou pe dir, i annan posibilite lo kote sa paran, lafason ki travay, e menm kapab met dan bibron parey i annan ki fer konmela kot sa dimoun pe veye. Wi. Epi sa awareness lo breastfeeding, sirtou bann zenn, parey bann madanm, zot fer sa responsabilite. Bann zenn pa tro kontan breastfeed. Wi. Mon pa konnen si mon pe al en pe tro lwen pour dir met lalwa an plas ki permet pour bann madanm reste se zot pour 6 mwan pour donn tete zot zanfan. Akoz i bon, i annan lavantaz pour sa zanfan, i prezerv li kont problenm respiratwar e lezot maladi, i fer en bon latasman, ou pa bezwen depans larzan pour al aste okenn formula, right? Ou pa bezwen al sofe, al bwi pour bouyon sa zanfan, right? I tou pare a tou moman la. E sa zanfan i vin en pe stab anmezir i pe grandi. Me mwan, mon sanse ki tou mon bann zanfan in tete, e mwan, mon bezwen konsider diferan madanm, diferan sitiasyon. Akoz mwan, i annan bann madanm ki avan baba i ne, zot pe ganny dile osi pe konmans vini, zot bezwen konmans met zot bann breast pad pour bare, baba i ne, i annan dile zot kapab donnen. Me mwan, mon enn bann ki baba i ne, napa dile. Ners byensir i dir ou kit latasman, baba ponpe, i ava stimulate pour li vini. Be mon war mwan en zour, de zour, baba napa dile bwat vini, akoz mon pa anvi sa piti mor lafen, i ganny divan. Akoz tou mon bann piti in ganny kolik, divan, kriye, eksetera. Be selman toultan mon stimulate mon menm, selman mon konnen in bwar sa dile bwat, in ganny keksoz, anmenmtan ki sa enn i apare. Be apre, wi, parey Miss Berry, Miss Constance la in nonmen kot travay, ou bezwen retourn travay apre en serten peryod letan, konmela nou sanse apre 4 mwan, kot ou'n ganny sa letan pour donn baba tete, wi, kot in ganny son dile, konmsi natirel. Me selman i annan lenstans kot baba osi pa oule. I pa oule ditou, nanryen pour fer avek ou, i pa oule sa tete. Kot ou konnen i annan sa bann formula ki bann konponan i en pe parey, kot baba i kapab gannyen, i annan diferan, i annan soy milk ki mwan mon'n seye akoz sa bann problenm kolik ki baba in gannyen, ki zot in kapab gannyen. Non, manman i gele akoz baba pa tete, se pa son lapwent tete i vir anndan, i pa sorti, or dile pa vin ditou, oubyen i annan bann problenm kote i angorze, in bezwen fer, i annan en ta konplikasyon ki vini. Be baba osi, mon krwar i annan bann ki ganny bann cleft palate osi, ki ganny bann difikilte ponpe. Me selman nou konnen, wi, otan ki ou kapab, otan ki ou manman ou dan sa pozisyon, ou konfortab, ou emosyonnelman pare, fer li. Fer li pour sa. I en saving ekstraordiner osi, petet, akoz ler nou get pri bwat dile. Apre i ede fer vant antre dan fon, i fer ou bann matris retourn. I pa zis pour zanfan, i fer ou perdi pwa, pour bann madanm. Wi. Osi en form kontraseptiv, i krwar li pour en peryod letan, si ou pe donn zanfan tete regilyerman, right? I protez ou koumsa. E prezan, mon oule azout en pti keksoz. Nou, annler, nou kontan, nou taye. Lamazorite fanm i kapab donn tete son piti. Be annler, sa fristrasyon pour konmans fer sa zanfan kapab latch lo sa tete la, i difisil, i fer mal. Apre sa dimoun i kontan taye pour li al rod formula. Be prezan sa zanfan, letan i konmans pran formula, kan i pez son maswar la, dile i vin an gran kantite, i kontan. Prezan, i pou dezabitye li avek sa travay dan son maswar ki natirel pour li, alor i pou rezete. Mon konsidere osi ki i annan bann madanm, en pti poursantaz, pa kapab prodwi dile pour diferan rezon. La, formula i a pran son plas. Wi. E eski zisteman, petet pour achieve sa keksoz, gouvernman, Minister Lasante, i devret pouse pour donn sa 6 mwan petet, koze bann madanm pour permet ki nou annan bann healthy zanfan. Eski ou panse devret al dan sa direksyon petet, en pe plis ankor konze pour bann madanm? Wi, so si nou anvi achieve 6 mwan plis konze, i realistik pour nou kapab achieve li la, si keksoz ki ou kapab fer la deswit. Selman apre si ou mazin bann diferan landrwa travay prive, taler ou a santi zot pe ganny met presyon lo zot pour kapab pey sa manman sa kantite letan ki pa pe prodwi nanryen kot lakaz. I annan bann pei, parey Lanmerik, kot en manman i ganny en zanfan Vandredi, Lendi, i dan travay, i pe travay. Kot petet li, i ankor dan ta hormones, i ankor dan sa, be selman i retourn travay. So petet nou sanse ki nou annan sa peryod letan avek nou zanfan la, petet nou annan diferan laspe ki nou kapab konsidere, work from home, oubyen ou redwir kantite travay ki ou fer, selman still ou kapab donn en pe, konmsi ou sey rod en balans. Kot i annan manman osi kontan travay, parey manman enn ki toultan anvi travay, letan kot annan apwentman pour ale ek zanfan e tousala, kot granmanman ki'n anmennen akoz mwan mon ti annan tel travay, mon pa'n anvi manke. So, i tou depan lo sa manman, i annan ki petet i pran sabbatical pour li asize avek son zanfan, wi. Madanm Dodin, nou devret annan en pe plis konze pour achieve sa bann keksoz? I tou depan, parey Berthe in dir, konmsi pour mwan sa 4 mwan, mon war konmsi i ase pour sa manman fer sa bonding, konn baba, konmsi, parey nou pe dir, pour prepar sa baba ki fwa si i pe al dan en daycare. Me anmenmtan osi kapab, parey nou dir, dan sa landrwa travay ganny aranze, kekfwa swa i vin bomaten, swa i vin apremidi, oubyen parey Berthe in dir, swa i work from home. Sa i bann posibilite ki kapab ganny aranze avek landrwa travay. Akoz permet mwan azout dan ki pe dir, akoz daycare i en lot sitiasyon ankor. Kot sa 4 mwan i vin pase, akoz daycare i anvi pran marmay 6 mwan ki pe konmans manze, ki pe pli for, zot pa anvi tro pran pti baba. Akoz bann plas dan childminding daycare dir ou nou pe pran zis kat ou sis, nou'n fini plen. Selman pti baba si pli gran, 10 mwan, zot pe pran sepa 15, 20. Prezan ou ki ou fer avek sa ki pour ou? So sa i en lot struggle ki vin avek, ki si nou ti pou extend sa peryod letan, i ti pou dan lavantaz akoz napa sa plas dan childminding ek daycare. E eski ou santi petet ki, Madanm Constance, ki sosyete an zeneral, landrwa travay, konman ou konnen Minister Lanplwa i demann sa fleksibilite petet pour zisteman pran an konsiderasyon en paran, petet midi ou 10 er, i kapab sorti al donn tete son zanfan. Konmsi bann keksoz koumsa en pe pli fleksib, i devret zisteman ganny ankouraze pour permet, petet akoz mon nonm konze, me an menm tan i kapab annan bann progranm ki ganny met an plas pour donn plis fleksibilite sa bann madanm. Wi, apre letan, wi, neseserman. Ou osi bezwen konsidere, edik osi ou bann koleg travay, dan lezot landrwa travay, akoz zot war sa dimoun la i pe al donn tete son piti konmsi en fardo pour zot akoz i bezwen ale. I pa vedir sa dimoun pa pe travay, i pe travay, i pe nouri en sitwayen pour lasosyete, i pe prodwi en dimoun, i ede dan prodiksyon en dimoun ki pou an bonn sante. I pa vedir i pa pe fer nanryen la, i kot lakaz pe donn tete piti. Me selman annan osi sa lot aspe. Mon travay an vil, me mon reste Anse Boileau. Ki mannyer mon pou ariv Anse Boileau pour al donn tete? Ousinon lekel pou anmennen pour mwan? Sanmenm sa i neseser fer en diskisyon pour ogmant sa bann semenn, fer li at least 6 mwan pour dimoun donn tete zot baba konfortableman dan zot fwaye, e ki ler zot ale apre 6 mwan, zot ava annan sa konfyans ki zot baba in for, i pe ganny entrodwir ek solid, zot al travay apre retournen. Zot le kontinyen perse, perse, met dan boutey pour baba gannyen in between. I pa enposib sa, i posib, right? I vreman posib. Wi. Sitiasyon pli ideal, pour azoute avek ki madanm in dir la, se ki nou annan en daycare kot travay. Sak landrwa travay, bann minister, dan bann groser batiman, zot fer en landrwa dedye a bann manman parey ki nou ganny nou baba, me nou rol dan lorganizasyon i enn ki esansyel. Nou bezwen retourn travay apre 2 mwan, apre 3 mwan, apre 4 mwan. Nou baba i la, i annan en daycare la kot 10 er break time, mon ti pou pran mon dite, mon ti pe asize anyway. Mon desann dan daycare, mon donn li tete, mon bwar mon dite an menm tan. Midi lunch time, petet mon ti pran en pti sandwich, en pti salad, pe sey tir sa vant ki se mon ganny sa baba la, mon al donn li tete, mon manz mon pti salad pour le moman. Kot sa i en fason ki nou pou elong sa peryod letan donn tete osi. Madanm Dolin, eski bann biznes ou landrwa travay an zeneral i pran konsiderasyon ou sa bann keksoz, ou a krwar petet i en keksoz lafanmir sa, i napa nanryen pour fer avek biznes, ki pa konsern zot, letan bann madanm pe ganny piti, pe dan laletman. Eski ou krwar biznes i devret en pti pe pli ouver, konpran sa bann keksoz? Me mon krwar isi Sesel i annan sa konprenezon dan bann landrwa travay. Petet plis piblik ou menm prive osi? Dan bann landrwa prive, konmsi dan mon konesans pour mwan, dan bann landrwa prive, i senpleman kote HR, konmsi i pran sa bout kominikasyon, e i annan sa bann lesanz ler sa dimoun pe al ganny baba, ler i tournen, ou akoz zot pe vizit sa dimoun lopital, pe anmenn en pti basket, en pti fler. Konmsi mon war i annan sa apresyasyon. E ler sa dimoun osi i retournen, mon konnen dan bann landrwa travay, i annan bann flexibility kot sa dimoun i kapab, olye al 4 er, i kapab al 2 er. E menm konmela dan bann landrwa travay, bann paran i kapab al anmas zot zanfan lekol, konmsi lontan ou war paran 4 er pe rush, trafik i bloke. Me selman mon war konmela, mon pa dir tou, me selman bann paran pe al anmas zot zanfan lekol, pe al anmas zanfan daycare, e menm landrwa travay ki allow paran pour anmenn zot zanfan la, ski ler 4 er i sonnen. So, dousman, dousman, ou war, me selman i annan serten landrwa ki mon konnen ou pa kapab anmenn zanfan lo kote safety, sa mon konpran. Selman, si mon pou azoute, i annan landrwa kot ou al interview, en job interview, i demann ou si ou annan pti zanfan. Akoz sa osi i kapab en konponan zot pou gete avan konsider anploy ou. Akoz zot konnen ti zanfan ou bezwen anmenn peze, ou bezwen daycare, ti zanfan i malad, kot ou pou mank travay. So sa, la ou dir, wi, mon annan ti zanfan, selman mon annan sipor, akoz ou fini konnen dan ki laliny zot pe vini, akoz ou kapab menm perdi, oubyen eski ou annan nide ansent anytime soon, ki en kestyon ki mon pa konnen si DPA i kapab dakor ganny demande dan interview, me selman ou konpran sa landrwa travay i pa anvi, konmsi sa i ganny regarde dan en fason negativ, ki nou pou perdi nou prodiktivite si nou pe al anploy sa madanm ki dan son childbearing age still. Apre lot laspe, ou'n fer premye zanfan, landrwa travay in kontan anmenn bouke fler, in donn ou lopital, petet pa bann letan COVID, me selman zot in fer ou gannyen, ou gannyen dezyenm, zot ou menm ankor 4 mwan maternite, ou gannyen trwazyenm, ou gannyen katriyenm, la mon krwar nou pou bezwen koz en kou avek ou, konnen. So, sa osi pa byen ganny regarde, pa ganny, Non, me i en zanfan, i en nouvo-ne pour lasosyete, vwala. Anba drwa imen. Wi. Right? I annan sa provizyon pour bann dimoun ki ansent, pregnancy. Yeah. Avek pregnancy, avek delivery, apre pour nurture sa zanfan. E ler ou pe deny sa dimoun, ou pe anpes sa dimoun egzersis son drwa pour annan son zanfan and what not, i vedir ou pe vyol sa provizyon ki la dan lalwa. Alor, fodre dimoun i konsyan ki ou pa kapab pa anploy mwan akoz mon ansent, e ou pa kapab termin mwan akoz ou'n dekouver mon ansent. Dakor. Fodre pa annan sa. Annou respekte byen bann drwa bann madanm dan lansentman. OK, ser telespektater, vwala, nou'n ariv a lafen nou progranm. Fodre esper ki sa trwa size in enteres zot. E avan mon fini, mon oule remersye nou trwa partisipan. Sa se Betty Mondon, mersi pour vini. Madanm Beryl Dodin, mersi pour vini. E Madanm Josette Constance, mersi pour partisip avek nou, donn nou sa bann diferan pwennvi, lopinyon. Ser telespektater, kanta mwan, mon donn zot randevou dan ankor 2 semenn. E parey labitid, avan ki mon terminen, mon lans lapel ek bann madanm pour vin abord pa zis bann size madanm, me bann size laktyalite, bann size ki konsern nou dan lavi toulezour. Vwala, mon dir zot bonswar e bonn kontinyasyon lo SBC.